Chiami Deus dicendo in casa mia la gente non santa, bambini e nico e doloroso e a cui. Nemite lucem tuam et verita dem tuam, ipsam et adexerunt et adexerunt in mantem sanctum tuam et in tabernacula tuam. Campite vorti vinci, tara Deus, Deus meus, core Christi, es anima mea, core conturbas me. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. In tuo ego ad alta ride. Adiutorium nostrum in nomine Domini. Campite o Deo, omnipotenti, beati Maria, Sant'Angelo, Gini, beati Michele, Arcangelo, beati Giovanni, Battiste, Sancti Apostoli, Pietro e Paolo, Amico, Sancti Sedovis, Pater, Figlia, Peccato, Ministro, Gettazione, Vergo e Dottore. Mea culpa, mea culpa, mea maxima culpa. Ideo peccò, beata Maria, Sant'Angelo, Gini, beati Michele, Arcangelo, beati Giovanni, Battiste, Sancti Apostoli, Pietro e Paolo, Amico, Sancti Sedovis, Pater, Ova, Vico, mea Domini, Deo, Nostro. Miseriato. Amen. Miserato vesti omnipotens Deus, ad dimittis peccatis vestris, peducat vos ad vitam aeternam. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum nostrorum, quibuat nobis omnipotens et misericors Dominus. Deus tu converses justificabis nos. Ostende nobis Domine misericordiam tuam. Domine exaudi orationem meam. Dominus vobiscum. Oremus. Statuitei Dominus Testamentum, pacis et principem feciteum, ut titili sacerdoti dignitas in aeternum. Emendo Domine David et omnis consuetudinis eius. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. Statuitei Dominus Testamentum, pacis et principem feciteum, ut titili sacerdoti dignitas in aeternum. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison, Kyrie eleison, Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo, et in terra pax hominibus bone voluntatis laudamus te, benedicimus te, adoramus te, glorificamus te, gratias agimus tibi propter maniam gloriam tuam. Domine Deus rex celestis, Deus Pater omnipotens, Domine Filii unigenite, Iesu Christe, Domine Deus agnus Dei filius patris, qui tollis peccata mundi miserere nobis, qui tollis peccata mundi, suscipe deprecationem nostram, qui sedes ad exteram patris miserere nobis, uniam tu solus sanctus, tu solus dominus, tu solus altissimus, Iesu Christe, cum sancto spiritu in gloria Dei patris. Amen. Dominus vobiscum. Oremus. Deus qui beatum Gregorium confessorem tuum atque pontificem pastorali solicitudine et pauperum miserationem clarescere voluisti, concede propitius cuius merita celebramus caritatis imitemur exempla. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Deus omnium videlium, pastor et rector famulum tuum Franciscum, cum pastorem ecclesiae tui praeste voluisti propitius respice. Dai quesumus verbo et exemplo quibus praes proficere, ut ad vitam una cum grege sibi credito perveniat sempiternam. Per Dominum nostrum Iesum Christum filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Lectio Libri Sapientiae. Ecce sacerdos magnus qui in diebus suis placuit Deo et in ventus est justus, et in tempore racundi e factus est reconciliati.
Ventus simili sili qui conservavi plegiam excelsi. Ideo iura iurando fecit illum Dominus crescere in plebem suam. Benedictionem omnium gentium dedicendi, et testamentum suum confirmavit super caput eius. Agnor viterum in benedictionibus suis, conservavit illi misericordiam suam et in venit gratiam coram oculis Domini. Magnificavit eum in conspectu regum et dedit illi coronam gloriae. Statuit illi testamentum aeternum et dedit illi sacerdotium magnum et beatificavit illum in gloria. Fungi sacerdotio et habere laudem in nomine ipsius et offere illi incensum dignum in odorem suavitatis. Ecce sacerdos magnus qui in diebo suis placuit Deum non es in ventus similis illi conservare plegem excelsi. Alleluia, alleluia, tu es sacerdos in eternum secundum ordine Melchisedec. Alleluia. Dominus vobiscum. Sequentia Sancti Evangelii secundum Matthaeum. In illo tempore dixit Iesus discipulis suis parabolam hanc, homo perere proficiens, vocavit servos suos et tradidit illis bona sua. Et uni dedit quinque talenta, alii autem duo, alii vero unum, uni quique secundum propriam virtutem et profectus est stati. Abit autem qui quinque talenta acceperat et operatus est in eis, et lucratus est alia quinque. Similiter et qui duo acceperat lucratus est alia duo. Qui autem unum acceperat abiens prodit in terram, et abscondit pecuniam Domini sui. Post multum, vero, temporis, venit Dominus servorum illorum, et posuit rationem cum menis. Tacedens qui quinque talenta acceperat, obtulit alia quinque talenta dicens, Domine quinque talenta tradisti mihi, ecce alia quinque superlucratus su. Ait illi Dominus eius, euge serve bone et fidelis, quia super parca fuisti fidelis, super multa te constituam intra in gadium Domini tui. Accessit autem et qui duo talenta acceperat et ait, Domine duo talenta tradisti mihi, ecce alia duo lucratus su. Ait illi Dominus eius, euge serve bone et fidelis, quia super parca fuisti fidelis, super multa te constituam, intra in gaudium Domini tui. Dominus vobiscum. Ore, in veni Domine, servum meum, oleo sanctum eorum si eum, manus enim mea auxiliabitur ei, et brachium meum confortabit eum.
Per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum. Sursum cauda. Gratias agamus Domino Deo nostro. Veridinium et justum est cum et salutare nos tibi semper et ubique gratias agere. Domine Sancte Pater omnipotens eterni Deus per Christum Dominum nostrum. Perque majestatem tuam laudant angelii adorant dominationes tremunt potestates. Celicelorumque virtutes ac beata seraphim soci exultatione concelebant. Cum quibus et nostras voces ut admiti iubeas deprecamur, supplici confessione dicente. Sanctus, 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 Domine Deus ad ad finitem te vitera gloria tua, Hosanna in excelsis. Benedictus qui venit in nomine Domini, Hosanna in excelsis.
nobis quoque peccatoribus. Et omnia saecula saeculorum. Oremus preceptis salutaribus moniti et divina institutione formatia demus dicere. Pater noster qui es in celi sanctificetur nomen tuum, adveniat regnum tuum, fiat voluntas tua sicut in cielo et in terra. Panem nostrum quotidianum da nobis hodie, et dimitte nobis debita nostra, sicut et nos dimittimus debitoribus nostris, et ne nos inducas in tentationem. Per omnia saecula saeculorum. Pax Domini sit semper vobiscum. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi miserere nobis. Agnus Dei qui tollis peccata mundi dona nobis pacem. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus. Domine non sum dignus.
Creator Vestri Omnipotens Deus, ad dimissis peccatis vestris, perducat vos ad vitam et eternam. Indulgentiam absolutionem et remissionem peccatorum vestrorum, tribuat vobis omnipotens et misericordiam. Ecce annus Dei ecce piccoli peccatum, Domine nantum dimus in presso peccum meum, sed antem libertos in abitura mea. Domine nantum dimus in presso peccum meum, sed antem libertos in abitura mea. Domine nantum dimus in presso peccum meum, sed antem libertos in abitura mea. Thank you.
Fidelis Servus et Prudens constituit Dominus super familiam suam, ut atilis in tempore tritit cinem suam. Dominus vobiscum. Ore, questa quesumus omnipotens Deus, ut de perceptis muneribus gratias exhibentes, intercedente beato Gregorio confessor et tuo atque pontifice, beneficia potiova sumamus. Per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Oremus. Ec nos quesumus Domine Divini Sacramenti perceptio prodigat et famulum tuum Franciscum, quem pastorem ecclesiae tuae praesse evoluisti, una cum commisso sibi grege salvet semper et munia. Per Dominum nostrum Iesum Christum, filium tuum, qui tecum vivit et regnat in unitate Spiritus Sancti Deus, per omnia saecula saeculorum. Dominus vobiscum, hic emissa est. Benedicat vos omnipotens Deus, Pater et Filius et Spiritus Sanctus. Dominus vobiscum, initium Sancti Evangelii secundum Ioannem. In principio erat verbum et verbum erat apud Deum et Deus erat verbum, hoc erat in principio apud Deum omnia per ipsum facta sunt, et sine ipso factum est nihil quod factum est. In ipso vita erat lux hominum et lux in tenebris lucet, et tenebre eam non comprehenderunt. Fuitum omissus ad Deo quae nemen erat Ioannes, hic venit in testimonium, ut testimonium periberet de lumine, ut omnes crederent per illum. Non erat ille lux ad ut testimonium periberet de lumine, erat lux vera quae illuminat omnem hominem venientem in hoc mundum. In mundo erat et mundus per ipsum factus est et mundus eum non coniovit. In propria venit et sui eum non receperunt. Quod quotadem receperunt eum deditis potestatem filios dei fieri, isque credunt in nomine eius qui non ex sanguinibus neque ex voluntate carnis neque ex voluntate viri, sed ex Deo nati sunt. Et verbum caro factum est, et habitavit in nobis, et vidimus gloriam eius gloriam quasi unigenitia Patre, plenum gratiae et veritatis. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, ora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Santa Maria, Mater Dei, ora pro nobis peccatoribus, ora mortis nostrae. Ave Maria, gratia plena Dominus tecum, benedicta tu in mulieribus et benedictus fructus ventris tui, Iesus. Salve Regina, Mater Misericordiae, vita dulcedo et spes nostra salve. A te clamamus exules filii Eve. A te suspiramus dementes et plentes in ac lacrimarum vale. Eia ergo advocata nostra, illos tuos misericordes oculos ad nascan lente. Et Iesum benedictum fructum ventris tui, nobis post hoc exilium ostende. O clemens, o pia, o dulcis Virgo Maria, ora pro nobis sancta Dei genitrix. Oremus, Deus refugium nostrum et virtus populum et reclamantem propitius respice, et intercedente gloriosa et immaculata Virgine Dei Genitrice Maria, cum Beato Iosef eius Pontus, ac Beatis Apostolis tuis Petro et Paolo et omnibus sanctis, quas pro conversione peccatorum, pro libertate et exaltatione sancte vasmus ecclesiae, preces et fundimus misericors et benignus exaudi, per eum Christum Dominum nostrum. Sancte Michael Arcangele, defendenos in prelio, contra nequitiam et insidios diaboli est tuo presidium. Imperet ili Deus supplicias de pecamur, tuque princeps militia celesti satana maliusque spiritus malignus, qui et paditionem animarum pervagantur in mundo, divina virtute in infernum detrudi. Cor Iesus sacratissimum. Cor Iesus sacratissimum. Cor Iesus sacratissimum.